Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. စကြဝဠာတိုက်တစ်သောင်း၌ ရှိကြကုန်သော အလုံးစုံသော သမ္မာဒေဝ နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်အပေါင်းတို့၊ ဤနေရာ ဤဌာန၌ ရှိကြကုန်သော ဒကာဒကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါး အိမ်တွင်းအိမ်ပါး ဌာနတို့၌ ကျရောက်ဆဲ ကျရောက်လတံ့ ဖြစ်ကုန်သော ဘေးခပ်သိမ်း ရန်ခပ်သိမ်း ဒဏ်ခပ်သိမ်း ရောဂါခပ်သိမ်းတို့မှ ကင်းစင်ပပျောက်ပါစေခြင်း အကျိုးငှာ၎င်း၊ လောကီလောကုတ္တရာ ကောင်းကျိုးအဖျားဖျားတို့ ရရှိပါစေခြင်း အကျိုးငှာ၎င်း၊ ဘုဇင်သုတ်ပရိတ်တရား ဒေသနာတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါတော့မည်။ သို့ဖြစ်ပါ၍ အလုံးစုံသော သမ္မာဒေဝ နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်အပေါင်းတို့သည်လည်းပဲ ဤနေရာ ဤဌာနသို့ ကြွရောက်၍ တရားနာယူလှည့်ကြပါ။ ဤနေရာ ဤဌာန၌ နေထိုင်ကြကုန်သော ဒကာဒကာမအပေါင်း မိသားစု အလုံးတို့အားလည်း ကိုယ်ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ လိုရာဆန္ဒတွေ ပြည့်ဝအောင် ကူညီဖေးမ စောင့်ရှောက်ပေးကြပါဦး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṃsāre santarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime santātibhavāmuttaṃ gotama, ajātimajarābyādhi amataṃ nibbānaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ. Ottariñca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti paññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Saṃsāre santarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime santātibhavāmuttaṃ gotama, ajātimajarābyādhi amataṃ nibbānaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ. Ottariñca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, Muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, taṃ vadanti paññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Saṃsāre santarantānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavamuttam gotama, ajātimajarābyādhi amataṃ nibbhayam gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti paññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Saṃsāre santarantānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavamuttam gotama, ajātimajarābyādhi amataṃ nibbhayam gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti paññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, Sudaṭṭherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Saṃsāre santarantānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bhojetvā ye cime santā tibhavāmuttāguttamā, ajātimajarābyādhi amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti paññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Saṃsāre santarantānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bhojetvā ye cime santā tibhavāmuttāguttamā, ajātimajarābyādhi amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti paññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Saṃsāre santarantānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bhojetvā yesi me santā, tibhavā muttaṃ gotama. Ajātimajarābyādhiṃ, amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ, anekaguṇasaṅgahaṃ. Odanañca imaṃ mantaṃ, bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto, dhammānaṃ vicayo tathā. Vīriyampīti passaddhi, bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā, sattete sabbadassinā. Muninā sammadakkhātā, bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya, nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho, moggallānañca kassapaṃ. Gilāne dukkhite disvā, bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā, rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi, gelaññenābhipīḷito. Cundattherena taññeva, bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā, tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā, tiṇṇannampi mahesinaṃ. Maggāhatakilesā va, pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Saṃsāre santarāṇānaṃ, sabbadukkhavināsane. Satta dhamme ca bojjhaṅge, mārasenappamaddane. Bujjhitvā yesi me santā, tibhavā muttaṃ gotama. Ajātimajarābyādhiṃ, amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ, anekaguṇasaṅgahaṃ. Odanañca imaṃ mantaṃ, bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto, dhammānaṃ vicayo tathā. Vīriyampīti passaddhi, bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā, sattete sabbadassinā. Muninā sammadakkhātā, bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya, nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho, moggallānañca kassapaṃ. Gilāne dukkhite disvā, bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā, rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi, gelaññenābhipīḷito. Cundattherena taññeva, bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā, tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā, tiṇṇannampi mahesinaṃ. Maggāhatakilesā va, pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Saṃsāre santarāṇānaṃ, sabbadukkhavināsane. Satta dhamme ca bojjhaṅge, mārasenappamaddane. Bujjhitvā yesi me santā, tibhavā muttaṃ gotama. Ajātimajarābyādhiṃ, amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ, anekaguṇasaṅgahaṃ. Odanañca imaṃ mantaṃ, bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto, dhammānaṃ vicayo tathā. Vīriyampīti passaddhi, bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā, sattete sabbadassinā. Muninā sammadakkhātā, bhāvitā bahulīkatā. saṃvattanti paññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Saṃsāre santarantānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane. Bhojitvā ye cime sattā tibhavā muttakuttamā, ajātimajarābyādhi amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti paññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Saṃsāre santarantānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane. Bhojitvā ye cime sattā tibhavā muttakuttamā, ajātimajarābyādhi amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti paññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna avaraṃ dhammaṃ vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca avārā tiṇṇannampi mahesinaṃ. Maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Saṃsāre santarantā sabbadukkhāvināsane. Satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane. Bhojetvā ye cime santā tibhavā mutto gotama. Ajātimajarābyādhi amataṃ nibbānaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ. Osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā. Vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhābojjhaṅgā sattete sabbadassinā. Muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti paññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ. Gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito. Cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna avaraṃ tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca avārā tiṇṇannampi mahesinaṃ. Maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Saṃsāre santarantā sabbadukkhāvināsane. Satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane. Bhojetvā ye cime santā tibhavā mutto gotama. Ajātimajarābyādhi amataṃ nibbānaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ. Osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā. Vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhābojjhaṅgā sattete sabbadassinā. Muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti paññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ. Gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito. Cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna avaraṃ tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca avārā tiṇṇannampi mahesinaṃ. Maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgasuttaṃ sukhathāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgasuttaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. ဤ ပုံစံ 3 ပရိတ် တရားဒေသနာတော်မြတ်ကို နာယူကြည်ညိုပူဇော်ရသော ကောင်းမှုကြောင့် အရပ်လေးမျက်နှာ၌ နေထိုင်ကြကုန်သော နတ်မင်းကြီးလေးပါးတို့နှင့်တကွ သမ္မာဒေဝ နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်အပေါင်းတို့သည် အသက်ရှည်ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ လိုရာဆန္ဒတွေ ပြည့်ဝအောင် ဘေးဟူသမျှ ရန်ဟူသမျှ ဒဏ်ဟူသမျှ ရောဂါဟူသမျှတို့မှ ကင်းစင်ပပျောက်အောင် ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်ပေးနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။